Tanemmirt a Racid. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d akka neɣ ala. Igerrez. Ihi, azul fell-akent, azul fell-awen. Ur nbedd ara s lferḥ-nni d ameqqran, teẓram aql-aɣ gar-aneɣ. D tikkelt tamezwarut i d-usiɣ ar tmurt-agi i wuɣur i d-truḥem. Asarag-agi, yenna-t-id Racid, d amkan n tmurt n Leqbayel, daxel n littaɛ neɣ n wakal n Tmazɣa. Ad nehder d acu i d-tewwi tmurt n Leqbayel, d acu i d amezruy n tmurt n Leqbayel, d acu kan ad icudd ar tmurt n Tmazɣa. Ma tewwim-d s lexbar, wagi d tazwara-inu. Ass n wass-a, mi ara nehder ɣef Tmazɣa, ur d-tegri ara Tmazɣa. Acu i ɣ-d-yeggran? Teggra-d tmaziɣt. Daxel n tmaziɣt, ayɣer ass-agi tewwi-yaɣ-d tmurt-agi i ɣ-d-yefkan, tamurt n Leqbayel, tewwi-yaɣ-d ad s-nerr tajmilt. I wacu? Mi ara d-neddem timura n Tmazɣa i d-yefrurin deg Tmazɣa, ad neddem Lmerruk, ad neddem Tunes, ad neddem la Libye-agi n tura, mi ara d-nernu la Mauritanie d tiyaḍ, deg imi i wwin-d timunent, l'indépendance, d asawen, tamsalt-agi n tmaziɣt, tamsalt iẓuran, l'identité, ad naf belli d tamurt n Leqbayel i iɛetben, d tamurt n Leqbayel i yessuturen, d tamurt n Leqbayel i yettnaɣen. Ur d-neqqar ara wiyaḍ ur nnuɣen ara, d lekdeb. Acu kan, nekkni d amezruy i ɣ-yerran d imezwura ɣef umennuɣ ɣef laṣel. Nezmer ad d-nini s tefransist, ma tsemḥem-iyi kan akka, le sort de Tamazɣa, depuis les indépendances, s'est souvent joué en Kabylie. D annect-agi bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ, d acu kan, ad nruḥ diɣenni s telqey deg umezruy-nneɣ, deg umezruy n Tmazɣa, deg umezruy n tmura n Tmazɣa, u d acu d-tefka tmurt-agi n Leqbayel. Ihi, ma tessurfem-iyi, bɣiɣ ad t-bḍuɣ d iḥricen, i wakken ad nseggem awal. Mi ara d-ddmeḍ agdud menwala, agdud akanadi, agdud amarikani, neɣ agdud aqbayli, neɣ agdud afransis, llant snat leḥwayeǧ deg tudert n wegdud i t-yesselḥuyen. Tella tdamsa, l'économie, tella tsertit. Tagi, c'est un peu une théorie assez ancienne qui définit l'économique comme étant toujours déterminant dans la vie d'un peuple et le politique souvent comme dominant dans la vie d'un peuple. Ihi ad neqqim deg tdamsa, mi ara d-nezwir deg tdamsa. Bɣiɣ ad zwireɣ s kra imedyaten, ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Leqbayel, d acu neswa deg lweqt iɛeddan. En 1783, donc 1783, tagi d tallit deg i d-yekcem Uturki ɣer tmurt-nneɣ. Aturki ur yessin ara ad yebnu, ur yessin ara ad iqerreɛ aman, ur yessin ara ad yebnu ayen akka mi neqqar ass-agi les barrages. Nufa deg umezruy, en 1783, ad ruḥen ar lǧiha Iwaḍiyen, ad awin ibennayen, ayen mi neqqar imaṣuten, ad ten-awin seg Iwaḍiyen, deg lweqt-agi fi d-nhedder, i wakken-nni yella le bey du Titri, Lemdeyya, Médéa n wass-agi, d Leqbayel ara s-yebnun un barrage, une grande retenue, mi nezmer ad nsemmi ass-agi un barrage. Un barrage, donc une retenue d'eau. Amkan nufa, amḍiq nufa, bnan-t, qqaren-as Lwad Lḥam, d asif ameqqran. Donc, akka i d-nniɣ deg la région n Lemdeyya. Tagi, ça se passe en 1783. Ad teẓrem ibennayen-nneɣ d acu mi zemren ad xedmen, d Iturkiyen i iruḥen wwin-ten-id, xedmen-asen aya. Ad d-rnuɣ amedya nniḍen. Aql-aɣ deg tdamsa. Deg ccetwa n 1866, 1867, l'hiver 1866-1867, ad yeḍru yiwen n laẓ d ameqqran. Nezmer ad d-nini, bon, tamurt, ma ad nehder ɣef tmurt n Lezzayer, il faut être prudent, ad d-nini d tamurt n Lezzayer n tura. Laẓ d ameqqran i yessawḍen lɣaci deg luḍyat, dans les plaines, ma d-iniɣ luḍyat, ma ad tṣubbeḍ i wedrar, ad tebduḍ luḍyat, ad teffɣeḍ i Tizi Wezzu, ad tawḍeḍ alma Lezzayer-agi n tura, tessiwḍeḍ ar Ɛennaba, tessiwḍeḍ ar Wehran. Ttmettaten lɣaci deg laẓ. Nufa ttbut, tira, seg wakken ttmettaten, widak i d-yegran ssekfalen-d widak meṭlen, setten-ten. Teẓram sani yessaweḍ laẓ. D acu yeḍran deg tmurt n Leqbayel deg ccetwa-agi f i d-nhedder? Mačči ḥala sellken iman-nsen, ulac d acu ten-id-yewwḍen. Widak yellan deg luḍyat regglen-d ar ɣur-sen, bac akken ur ttmettaten ara deg laẓ. Imi ad rewlen ar ɣur-sen, jemɛen-ten. Jemɛen-ten, ttḥaraben fell-asen. Tira i nufa ɣef wayagi, ttbut-agi, kra n win i d-irewlen ɣur-sen, ur t-iṭṭif lehlak, ur yemmut. U Leqbayel nnan-asen: "Ad ken-nejmeɛ alamma tɛedda ccetwa." Acu d-iteddun? D tafsut. Zemreɣ ad d-iniɣ awal-nni ɣ-d-ǧǧan, c'est pas raciste, c'est pas une connotation raciste ni subjective, d awal i ɣ-d-yeggran. Qqaren deg wawal-nsen: "Ruḥ ay aɛrab ar tafsut." C'est venu de ce fait-là. Mais c'est une grandeur. Tadamsa tura d acu yellan ucuddu-t, axaṭer yufa-ten-id lḥal. Lǧiha-ina-nneɣ neqqar-as lɛella. Lɛella-agi d acu-tt? Nutni kra ad d-megren, kra ad d-awin lɣella. Lɣella n yimir d acu-tt? D iniɣman, d tazart-nni i ssekwayen, d iniɣman, d irden, d zzit. Sɛun des réserves. Donc c'était une économie agraire structurée. Adfel zemren-as, lehlak zemren-as, ulac acu ara ten-iḥebsen deg tmurt-nsen. Et c'était ces réserves-là qui ont permis de sauver des milliers de vies humaines deg tmurt n Leqbayel. Et les statistiques de l'époque, je vais vous les donner. Alors, il y avait une population globale de ce qu'on peut appeler aujourd'hui l'espace, donc l'Algérie, l'espace algérien, de 3 millions et demi d'habitants. Et ufan lmegtin, ayen tenɣa la grande famine, la famine-agi, ayen tenɣa, il y a eu plus de 500 000 personnes i yemmuten. Ur d-fkin ara ayen i tamurt n Leqbayel, mais on comprend statistiquement que au moins 500 000 autres personnes ont été sauvées. Et c'est l'économie de l'époque qui était structurée comme ça. Ad rnuɣ amedya wis tlata, il y avait un administrateur, tagi d tallit tafransist, i iḥekmen Larebɛa n At Yiraten, qqaren-as Camille Sabatier. Camille Sabatier-agi, asmi yufa l'économie-agi, amek i tt-sselḥun tadamsa-agi, amek i tt-sselḥuyen Leqbayel, yenna-as ilaq ad kecmeɣ ciṭuḥ daxel-is, ad waliɣ amek, d acu, amek i tt-sselḥuyen, ad fehmeɣ. Nutni, ils avaient leur théorie également, des Ifransisen, c'était, ils se considéraient comme étant en avance. Yekcem, yexdem un recensement, yeffeɣ-it leɛqel. Yettnadi igellilen. Igellilen, ur yufi ara. Alors que igellilen, dans sa notion de pauvreté, c'est-à-dire win ur nesɛi ara maḍi maḍi. Akken ur yeqneɛ ara iman-is, yekcem diɣen ikemmel, bac akka d-yessufeɣ un nombre de pauvres. C'est pas normal qu'il n'y ait pas de pauvres en Kabylie dans le sens occidental du terme. Netta d afransis. Yessufeɣ-d 17. 17. Mais amek i ten-id-yessufeɣ? C'est par rapport à leur notion, c'est-à-dire par rapport aux biens meubles et immeubles. Mais yeqqel alammi yesteɛref, yenna-as, bah, ad ten-neḥseb d igellilen, d acu kan, diɣen, yenna, agellil n taddart ur t-ttaǧǧan ara. Xaṭer imir d acu d lɣella? Ilaq ad tesɛuḍ azemmur, ad tesɛuḍ tineqlin, ad tesɛuḍ akal. Ttafen même win i fi iḥettem lḥal. Donc, ssebba, kul yiwen d acu n ssebba-s, ur s-ttaǧǧan ara ad yeɣli. Tanqelt-nni, neɣ tazemmurt-nni, neɣ ayen akken i s ara d-yawi tamɛict i warraw-is, d tajmaɛt, d taddart ara yennejmaɛen, ad s-fken ayen akken i ilaqen. Wagi, il s'est entêté, il a dit que sur un total de 36 660 habitants, il n'avait trouvé que 17 pauvres, à sa façon. Tsemma, igellilen-agi, akken i ten-yettwali. Wwiɣ-d imedyaten-agi bac akken ad d-awḍeɣ ar yiwet n tallit. Aql-aɣ mazal-aɣ deg tdamsa. Hedreɣ-d ciṭuḥ fell-as deg Ottawa, mais c'est important ad s-d-ɛawdeɣ cwiya. Amek tadamsa-agi-nneɣ ad teqqel imusnawen imeqqranen n ddunit, yecban Karl Marx, yecban wiyaḍ, ad qqlen ad d-uɣalen, xaf akkenni nutni sselḥan tamusni, ad d-uɣalen ar umedya n Leqbayel. Ssebba tameqqrant, ad tili yiwet, ad yili yiwen wedlis, yiwet n tektabt, i d-uran sin Ifransisen i yellan deg lweqt-nni deg tmurt n Leqbayel, ddan-d avec la campagne expéditionnaire française. Qqaren-asen Hanotaux et Letourneux. Aṭas gar-awen balak i yedlan f udlis-agi, yeffeɣ-d en trois tomes, tlata iḥricen. Adlis-agi, asmi i t-id-ssufɣen, yewweḍ ar tmurt n Fransa, dinna bdan qqaren-t, qqaren-t imusnawen. Amusnaw ameqqran ara t-yeɣren d arusi. Qqaren-as Maxim Kovalevski. Maxim Kovalevski, asmi ara yeɣer adlis-agi, ad yaf aṭas n leḥwayeǧ i wuɣur ttxemmimen yagi nutni s imusnawen imeqqranen, ur d-ufin ara kra tewwurt dinna, imi yeɣra adlis-agi deg tmurt n Leqbayel, llant tewwura. Acu yexdem? Il avait annoté, iceyyeɛ-as-t i umeddakel-is, ameddakel-is d Karl Marx. Karl Marx, asmi i t-iwala, yeɣra-t, iwala les annotations n umeddakel-agi-ines, axaṭer deg lweqt-agi d Kovalevski i imechuren ɣef Karl Marx. Asmi t-yeɣra, Karl Marx yumen ur yumin. Axaṭer ma tiliḍ deg tqacuct, ddunit akken ma tella ad testeɛref s Karl Marx, yuɛer-as amek deg idurar n tmurt n Leqbayel, nutni ur ttxezziren ara tamurt n Leqbayel, ttxezziren un peu l'espace-agi n tura algérien, qui était une colonie française. Donc, amek wigi qui sont colonisés ad ɣ-d-mlen, yuɛer. Ben, il a entrepris un voyage, Karl Marx. Amezwaru, iruḥ ar tmurt n Leqbayel i iruḥ. Tmurt-inna-nneɣ, qqaren-aɣ-d kan iruḥ-d yiwen ubrid, en fait, d tikkelt tis snat. Tikkelt tis snat, c'était un voyage, parce que yebda ihellek. À l'époque, on conseillait le climat-inna Lezzayer. Iruḥ ar tmurt n Lezzayer, et cetera, bac akken ad idawi iman-is. Mais c'était la deuxième fois i iruḥ. Et la première fois, on n'en parle pas. Iwacu? Axaṭer tikkelt tamezwarut i iruḥ, ɣef tdamsa-agi n tmurt n Leqbayel i yufa deg udlis-agi n Hanotaux et Letourneux. Il voulait prouver à lui-même, et puis, axaṭer netta diɣen yettaru-d imir. Et puis, il y avait, au même moment, wagi fi d-hedreɣ akkagi, Kovalevski, yebda yettaru yiwet n tektabt. Taktabt-agi-ines, ad tt-id-yessufeɣ en 1879. Mazal ur tt-ifuk ara, imi yedla ɣef wayen akka yettmaḍran deg tmurt n Leqbayel. Nutni, wway gar-asen, c'était un mouvement scientifique qui s'intéressait à la propriété terrienne et à l'évolution des sociétés paysannes. Uqbel ad t-ifak, yettraǧu d acu ad s-d-yerr Karl Marx, d acu i d ṛṛay-is, ma yumen ula d netta ayen akka yufa neɣ ur yumin ara. Karl Marx, nniɣ-d, iruḥ-d, yettwaqenneɛ, yerra-yas-id i Kovalevski, ttemyarun wway gar-asen. U yenna-yas ayen akkagi i yeḍran, ilaq ad nṣeḥḥeḥ yiwet lḥaǧa. D acu-tt? Ma d-hedren ɣef tmurt n Lezzayer yellan ddaw leɛnaya n Fransa, ur d-heddren ara ɣef tmurt n Lezzayer, seddan-aɣ ɣer le modèle asiatique. La propriété terrienne, la famille élargie, et cetera. Skecmen-aɣ deg le modèle asiatique, comme ça, d ay yesɛan tmusni imir, d ay ifidlan. Asmi yedlan ɣef wayagi, tḥeqqen belli diɣen yella kra umaynut n wejdid lǧiha-inna n tmurt n Leqbayel, mi ara d-hedren ɣef, ma ttaken imedyaten, skecmen-d le cas kabyle. Deg tira-nsen yella, deg tektabin-nsen, deg yedlisen-nsen, mazal-it ar ass-agi yella. Ur tḥebbes ara dagi, xaṭer nniɣ-d belli c'était un cycle, un cycle akken de réflexion. Donc, mačči ḥala weḥd-sen i llan wigi, imusnawen-agi, llan wiyiḍ i ixeddmen yid-sen. Sin d asawen, ad naf Karl Marx, ad t-iceyyeɛ yiwen umeddakel-is diɣen, qqaren-as Engels, wid yeɣran diɣ Engels, Marx. Engels diɣ ad yewhem, il va intégrer ça. Sɛan diɣen yiwet tmusnawt d tameṭṭut d tameqqrant, qqaren-as Rosa Luxembourg. Nettat diɣen asmi ara tɣer, xaṭer ttembeddalen, ttemyaken wway gar-asen tamusni, ad teqbel diɣen, u mtafaqen wway gar-asen, bac akken ad hedren ɣef le modèle asiatique, c'était une erreur, imi ad hedreḍ ɣef wayen i icudden ar l'espace algérien, hedren-d ɣef le modèle kabyle. Plus que ça, ironie du sort, certainement, ad yili yiwen Ufransis, qqaren-as Émile Durkheim. Émile Durkheim, yeǧǧa-d diɣ tiktabin, c'est le père de la sociologie française. Française, nutni i ɣ-iḥekmen. On était une colonie. Émile Durkheim ad d-yessekcem non seulement l'exemple, le modèle kabyle, mais ad d-ihedder ɣef tejmaɛt. Et ça, c'est très important pour nous parce que skecmen-t-id, et c'était à un moment où le cycle de réflexion-nsen avait atteint un niveau. Un niveau, donc, wid yebɣan ad dlun, Émile Durkheim, mi ara d-ihedder ɣef taddart, comme exemple, donc, dans cette évolution des sociétés, des origines paysannes des nations, ad tafem deg tektabt-is imi qqaren De la division sociale du travail dans le livre 1. Zemreɣ ad d-fkeɣ la page, wid i yebɣan ad dlun, c'est la page 164, les pages 164 et 165. Yeɛni ad twalim tamurt n Leqbayel deg lweqt-agi, c'est le 19e, mačči aṭas ar deffir, amek tella tesɛa amkan-is, tesɛa amḍiq-is, u d imusnawen imeqqranen n ddunit wigi, deg lweqt-agi fi d-nhedder. Xaṭer c'était des penseurs qui allaient façonner le monde du 20e. On est au 19e. Ttaken tiktiwin amek ad tili, amek i tlaq ad tili ddunit n lqern wis 20 d-iteddun ar ɣur-sen. I nekni, tamurt n Leqbayel deg imir, tadamsa n tmurt, nezmer ad d-nuɣal deg le débat sur des précisions parce que je peux pas approfondir plus que ça, ilaq d sswayeɛ, tesɛa amḍiq-is, u tamurt n Leqbayel, qqlen almi d-heddren diɣ ɣef leḥwayeǧ nniḍen, sɛan amḍiq-nsen, ur nfaq ara. Nekkini s timmad-iw, asmi wwḍeɣ ɣer tesdawit n Lezzayer, à l'université d'Alger, neɣra Karl Marx, neɣra Rosa Luxembourg, nexdem même des exposés fell-asen. Ulac win i ɣ-d-yennan ayagi. Ulac. C'est dommage. Bon, ce n'est jamais trop tard, mais ayɣer ur t-id-nnin ara, c'est un autre débat, mais ass-agi nedla fell-as, d lwaǧeb fell-aneɣ i wakken ad nehder fell-as. Tamurt n Fransa teṭṭef tamurt n Lezzayer. Nezmer ad d-nini akka, même la notion-agi, elle est, bon, elle est à approfondir et à débattre. Qqlen almi imusnawen-agi, tessurfem fell-i, ad t-id-iniɣ s tefransist, qqlen almi faqen belli cette forme originale de la propriété kabyle, on est sur le plan terrien, cette forme originale de la propriété kabyle avait contrarié la création d'un marché de la terre nécessaire à la colonisation de peuplement. C'est-à-dire, sur le plan économique, qqlen almi yufan, xaṭer ils ont étudié les différentes formes de propriété, d'association, et cetera. Ufan belli Iṛumyen-nni i yebɣan ad xedmen une colonisation de peuplement, ce modèle kabyle de propriété terrienne avait gêné la colonisation. Xaṭer nutni ilaq ad d-skecmen leqwanen, amek ara aɣen akal, amek ara t-ferqen, bac akken ad d-skecmen le système capitaliste-nsen. Eh ben, ce modèle avait gêné la colonisation. Ad nuɣal d acu ucuddu i yellan ar l'espace amaziɣ. Bu yecban, ma d-nehder ɣef wayagi i d-nehder, ur nufi ara amedya wis sin deg tmura i d-yefrurin deg Tmazɣa taqdimt. Ad neddem Libya, neɣ Lmerruk, neɣ la Tunisie, ur nufi ara amedya wis sin yecban wagi f i d-nehder. Acu kan, ass n wass-a, nezmer ad d-nini belli nezmer ad nzux, xas hedren-d f tmurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel tefruri-d ar Imaziɣen.